Moin zusammen, ik bin's wieder, de Harm. Un hüüt speel ik wieder Car Simulator. Ja, ik quäl mi hier siet einer Folge. Dormit rüm un versöök, de Nockenwelle optobauen. Dat schient ja allens gor nich so eenfach to sien hier. Dat is mal rustokriegen, wat man hier utbauen mutt, üm dor. Ik heff nu fast den ganzen Motor zerleggt. Aver ik schien nah dran to sien. Aha. So. Wull ik mi nu den Opdrag noch mal ankieken? Ach nee. Ik seh in'n Moment keen List. Wat is dor? Ja, dat is ja allerhand in't Elend, wull ik mal seggen, ne? De ene Tostand is noch bi 32 % vun de Zündspule. Aver de baut wi all ut. Dor kann man ja nix mit anfangen. De verscheuern wi mal all. Oder kann man so wat repareren? Tööv mal. Ik heff ja mien Warktoogdisch. Dat heff ik noch gor nich utprobeert, de Warktoogdisch. Oder heff ik den hier gor nich? Dor is dat hier mien Warktoogdisch. Nee, den heff ik hier gor nich. Nee, steiht mi hier leider nich to Verfügung. Also. Denn. Veer Zündspulen. Ik mutt opschrieven, dat ik de nabestellen mutt. De kaamt rut. Dor gifft dat doch nix för. De sünd gor nich. So. Nockenwellenzahnrad. Süht ok scheiße ut. Nockenwellenzahnrad. So, goot. Un Nockenwellen. Twee Nockenwellen. Möchtest du wirklich die Dinger verkaufen? Ja, möcht ik. dat warrt ok verköfft. Ja. Un dat Nockenwellenzahnrad, harr ik dat nich schon verköfft? Egal, nochmal. Dat kööp ik mi eens op Reserve. Is ja nie weg, so wat. So. Nee, aver ik meen, ik harr nur eens utbaut. So. Geh ik to'n PC. Un bestell mi dat ganze Elend nee. So. Hallo. Oh, jetzt is mi de Rechner ok noch afstürzt. Kummt dor noch wat? Ah, ik dach schon, du weerst afstürzt. So, allgemeen. So. Zündspulen. Zündspulen. Tada! Ik bruuk Zündspulen, wo sünd de? Kolbenringe. Kurbelwellen gifft dat ok satt hier. Tausende von Luft hier, ne'en Motorblock. Ups, Nockenwellen gifft dat ok mehrere, wa? Aver bi mi stünn dor eenfach nur Nockenwelle, ne? Ja, genau. 400 Öcken. Un nu bruuk ik dat Nockenwellenzahnrad. Dor stünn ok nur Nockenwellenzahnrad, richtig? 110, dor bruuk ik een von. So. Un nu fehlt mi bloots noch de blöden Zündspulen. Da, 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 da. Dat mutt doch Zündspulen geven. Ha. Ansaugstutzen. Kann ik de olen Zündspulen wedder köpen? Lichtmaschine, Luftfilter. Steuergehäuse. Turbolader. Turbolader. Wasserpumpen. Zahnriemen. Zündspulen. Hier sind Zündspulen. Da sind se. Die sind das. Bruuk ik veer von. So. Ik mag gor nich dran denken, ik mutt den Scheiß jetzt wedder tosamenboen, ey. Oh Gott. So. Na, denn wünsch mi mal veel Erfolg. Ik mag gor nich dran denken, ey. So, jetzt mutt ik mal kieken. Ik bün hinnen opgehöört, wa? Nee, warte mal. Ja. So, un dor de Nocken rin. Ja. Von diesem Nockenwellenzahnrad. Dor bruuk ik doch twee von. Ik mutt dor noch mal wedder hen. Ik bruuk en tweetes Nockenwellenzahnrad. Aha. Ik bruuk noch en Nockenwellenzahnrad. Ik bün fast pleite, wenn ik hier dörch bün. Ik seh dat kamen, ey. So. So. De Nockenwelle is ja drin, ne? Ach, warte mal, ik mutt ja ok inboen, ne? Richtig. So. Jetzt kummt dieser blöde Riemen dor drauf. Den harr ik ja noch, de weer ok hier in Ordnung, genau. Das Gehäuse. Ja. Wo is denn de annere Schruve denn? De kann man ja gor nich sehn. Dor unnen. So. Wasserpumpe. Dat weren nur twee Schröppis. Noch wat vergessen hier. Kurbelwellenscheibe. Dödö. Oh. Oh. Wieder weg. Wenn das mal alles richtig is. Ich darf am Ende ja nichts überbehalten. Aber wenn man nichts überbehalten würde, dann glaube ich. So. Aber es passt ja. Aber da mit der Ölablassschraube, ne? Da komm ich ja nicht drüber weg. Ich hab mir ja wieder die Klamotten vollgesaut. Hab ich noch was vergessen? Oh! So viel hab ich noch über. Aber ich glaub, hier auf dieser Seite waren wir noch nicht, ne? Irgendwie hab ich da ein ganz dummes Gefühl. Also ich kann doch noch längst nicht fertig sein. Also irgendwo stimmt da was nicht. Ich hab da Teile über, das glaubt mir ja kein Mensch. Hier ist alles dunkelgrün. Wo hab ich hier was abgeschraubt? Servolenkung, Pumpe, wo muss das denn hin? Hätt ich was vergessen, ne? Hätte man ja gesagt, stopp, Alter, da stimmt was nicht. Nee, hier is alles gut. Hier gibt's nix einzubauen. Oh. Nein. Stoßdämpfer un so geiht nur mit Wagenheber, jo. Nee, also anscheinend hab ik ja nix för. ABS. Also muss man sich jetzt mal alles merken, was es hier so gibt, ne? Kraftstofffilter, den kenn ik schon. Zugang auf einem Wagenheber. Also, ich muss zugeben, ich weiß nicht, was das für Teile sind, die da über sind. Und wo die hingehören. Rein mit euch. Jo. Nein, komm her, wie, ah. Einbauen. Aha. So, wo hab ik noch wat vergeten? Dor. Also ich werd ja das Gefühl nicht los, als wenn ich hier noch lange nicht drin bin. Man kann tatsächlich Teile zuerst wieder einbauen. Auch wenn die Ja, aber dazu gehört ja dazu, man muss ja noch lernen, ne? Jetzt hab ich noch einen Riemen, die Zylinderkopfhaube und die Zündspulen. Wo muss der Riemen denn wohl hin? Oh, ich habe Aufträge ohne Ende. Ja, aber wie das denn weitergeht, das zeige ich euch im nächsten Teil. Bis dahin, winke.